Shalom, ndabaramukije cyane, mbifuriza igitondo cyiza cy'umugisha. Ndabashimiye cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro by'ijambo ry'umunsi. Yesu abahezagire cyane, turabakunda cyane bavandimwe. Abataragira subscribe muyikore. Mwami Yesu abahezagire cyane. Reka dusangire Zaburi ya 34, ni zaburi y'uno munsi, niryo jambo ry'uno munsi. Zaburi ya 34: "Nzokwama mpimbaza Uhoraho ibihe byose, rizokwama mu kanwa kanje rudaca." Reka ndakwifuriza kino kintu: ishimwe ry'Imana rizokwame mu kanwa kawe. "Nzokwama mpimbaza Uhoraho iminsi yose yo kubaho kwanje, ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje urudaca." Mureke mbabwire inkuru nziza niyi: tugomba kugwana ishimwe ry'Imana rikaguma mu kanwa kacu, kuko Satani yama atwereka ibyo Mwami wacu ataradukorera, ariko kandi ibyo amaze kudukorera nibyo byinshi cyane. Haleluya! Nzokwama, ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje. Ngomba ko ishimwe ry'Imana ritura mu kanwa kanje, nkayibwira ubukuru bwayo, nkayibwira ibyo yankoreye, nkayibwira. Haleluya! Ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje. Ndakwifurije ngo ishimwe ry'Imana riture mu kanwa kawe. Ntukigere ushyira mu kanwa kawe kwiganyira, kwidoga, kuvuga nabi. Oya, ishimwe ry'Imana ryuzure mu kanwa kawe. "Ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje urudaca. Uhoraho niwe mutima wanje uzokwirata. Sinzokwirata abakomeye, sinzokwirata abahambaye, ariko umutima wanje uzokwirata Umwami wanje. Abaciye bugufi bazovyumva banezerwe. Nimuhimbazanye naje Uhoraho, dushire hejuru izina ryiwe, izina ryiwe. Narondeye Uhoraho aranyitaba, ankiza ubwoba nari mfise bwose." Haleluya! Narondeye Umwami wanje aranyitaba. Reka ndagusabe, rondera Umwami wawe agukize ubwo bwoba, agukize iyo ngwara, agukize uwo mubabaro mu mutima, agukize icyo kintu yifuza kugukiza. "Narondeye Uhoraho aranyitaba." Haleluya! Hari ijambo rivuga ngo "Mpamagara nanjye ndakwitaba" muri Yeremiya, "ndakwereka ibihambaye n'ibyikinze utari bwabone." Hari ibyacu byikinze, hari ibyacu byinyegeje. Yavuze ngo "Narondeye Uhoraho aranyitaba, naramuhamagaye aranyitaba." Haleluya! Ankiza ubwoba bwose nari mfise. Urafise ubwoba? Rondera Umwami wa. Hari abantu bagendana ubwoba impande zose. Rondera Umwami wawe, niwe murinzi wacu wo kwizegwa. Haleluya! "Narondeye Uhoraho aranyitaba, ankiza ubwoba bwose nari mfise." Ubwoba bwose. Oh, haleluya! Urafise ubwoba? Uhoraho nagukiza ubwoba, Uhoraho agukiza ubwo bwoba, Uhoraho agukiza icyo gitero cy'ubwoba. Ndagusengeye wowe wabanyumviriza, wowe ufise ubwoba mu mutima wawe, Uhoraho agukize icyo cago c'ubwoba. "Narondeye Uhoraho aranyitaba, ankiza ubwoba bwose nari mfise." Ankiza ubwoba bwose nari mfise. Bamwitegereje mu maso habo harakemuka. Haleluya! Iyo turiko turaraba Umwami wacu, mu maso wacu haraca, mu maso wacu huzura umunezero, mu maso wacu huzura ubwiza. Amen! Bamwitegereje mu maso habo harakemuka, mu maso habo ntiyazokwigera hamaramara. Haleluya! Iyo twasanze Umwami wacu ntabwo tumaramara, mu maso hacu ntabwo hazigera hamaramara. Bamwitegereje mu maso habo haraca, haramera neza, mu maso habo ntiyazokwigera hamaramara. Uyu mugorwa yaratakamvye, Uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose. Reka ndagusengere nkwifuriza rino jambo ngo Uhoraho agukize ayo marushwa. Haleluya! Nimba ari amarushwa y'ingwara, Uhoraho yagukize. Nimba ari amarushwa y'ideni, Uhoraho yagukize. Nimba ari amarushwa y'ubuzima, nimba ari amarushwa ayo ari yo yose ari ku buzima bwawe, uyu mugorwa yaratakamvye, Uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose, amukiza amarushwa yiwe yose. Umugorwa yaratakambye, Uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose. Uhoraho agukize ayo marushwa yawe, Uhoraho yagukize. Nibutse ijambo wa mugore umaze imyaka 12, yari afise amarushwa y'ingwara, yari yaranze imyaka 12 ngo aje ku baganga biranga. Umunsi umwe yegera Umwami Yesu. Haleluya! Yegera Umwami Yesu ngo aravuga ngo "Naho nokora ku buyonga bw'impuzu ziwe, aya marushwa yanje, kino cago cokama." Ngo abikibikoze, haleluya, ngo isoko y'amaraso irakama. Bavandimwe, urafise amarushwa akugoye, egera Umwami wawe. Uyu mugogwe yaratakambye, Uhoraho aramwumva. Uhoraho aza twumva, Uhoraho Umwami wacu aza twumva, amukiza amarushwa yiwe yose. Ayo marushwa yose umazemo igihe kirekire, Uhoraho yagukize. Umugogwe yaratakambye, Uhoraho mukiza amarushwa yiwe yose. Igice umurongo w'indwi ukavuga ngo: "Umumarayika Uhoraho ashagaje impande zose z'abamwubaha, akabarokora." Ndagishimiye Mana, hariho marayika w'Umwami Imana ari iruhande yawe kugira ngo akurokore. Hariho marayika w'Umwami Imana, umumarayika Uhoraho ashagaje impande zose z'abamwubaha, akabarokora. Mana ishimwe ko hariho marayika w'Umwami Imana ari iruhande yawe, hariho marayika w'Umwami Imana ari iruhande yanje kugira ngo andokore, kugira ngo andenganye iyo mitego y'umwanzi. Haleluya! Umumarayika Uhoraho ashagaje impande zose z'abamwubaha, akabarokora. Nimwumvirize mumenye yuko Uhoraho aryoshye, hahiga umuhungirako. Nimwubahe Uhoraho, yemwe abera biwe, kuko abamwubaha batagira ico bakena. Haleluya! Abamwubaha batagira ico bakena. Imiguza y'intambwe ishobora kuburanirwa no gusonza. Haleluya! Imigunza y'intambwe, bakoresheje igikoko gitabura. Intambwe ni igikoko kitabura, kirondera ico kirya ku nguvu, ntikigera kibura. Barakoresha hano ngo imigunza y'intambwe ishobora kuburanirwa no gusonza, irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera Uhoraho ntibazogira iciza bakena. Haleluya! Imigunza y'intambwe irashobora kuburanirwa, irashobora gusonza, irashobora kuba ntacyo ifise, ariko abarondera Umwami wabo, ariko abarondera umukunzi wabo Yesu, haleluya, nta cyiza na kimwe bazokena. Amen. Imigunza y'intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera Umwami wabo nta cyiza bakena. Amen. Rondera Umwami wawe, gira umwete wo kurondera Umwami wawe, nta cyiza uzokena. Urashobora kutakironka uno munsi, ejo uzakironka, na hirya y'ejo uzokironka. Mureke mbabwire inkuru nziza. Ndashobora gusenga amasengesho shewe Imana ntiyanyishure, ariko azoyishura abana banje. Bene data, gusenga n'umutahe udahomba. Haleluya! Imigunza y'intambwe irashobora gusonza no kuburanirwa, ariko abarondera Umwami wabo, abarondera Yesu wabo, abarondera umukunzi wabo, nta cyiza na kimwe bazokena. Yesu abahezagire, abaha inzara n'inyota byo kurondera Umwami wacu, abaheza inzara n'inyota. Imigunza y'intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera Umwami wabo nta cyiza bazokena. Haleluya! Nta cyiza tuzokena, oya. Rondera Umwami wawe, rondera Umwami wawe. Umurongo wa gatandatu wavuze ijambo ryiza, wavuze ngo: "Uyu mugogwe yaratakambye, Uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose, amukiza amarushwa yiwe yose." Ariko abarondera Uhoraho nta cyiza bazokena. Yesu aguhezagire cyane. Ndagusengera, ndakumenyesha inkuru nziza niyi: intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera Umwami wabo, abarondera umukunzi wabo Yesu, nta cyiza bazokena. Ndakwifurije kurondera Umwami wawe, ndakwifurije kugira n'inyota yo kurondera Umwami wawe. Amen. Abarondera Umwami wabo nta cyiza bazokena. Yesu aguhezagire kandi aguhe umugisha. Reka ndagusengere. Data, mu izina rya Yesu Umwami wacu, turagushimiye kuba dusezerana isezerano rivuga ngo imigunza y'intambwe irashobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera Umwami wabo nta cyiza bazokena. Ndagushimiye ko nta cyiza tuzokena. Mwami, ni wowe turi ko turarondera, ni wowe mukunzi wacu. Haleluya, haleluya! Abarondera Umwami wabo, abarondera, wavuze ngo umugogo yaratakambye, Uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose. Amarushwa y'umwe wese, amarushwa y'indwara, amarushwa y'amadeni, amarushwa y'hirya no hino yari ku muntu ariko aranumviriza, umuntu wese ku marushwa yari afise, ndasenze ngo uyamukureho mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Amen. Yesu abahezagire.